Чӑваш Енре пӗтӗмӗшле 11 наци проекчӗ тата вӗсемпе килӗшӳллӗн 51 программа ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Палӑртни пурнӑҫлас тесен кашнине тухӑҫлӑ та тӗллевлӗ тимлемелле. Республикӑра наци проекчӗсене мӗнле пурнӑҫланине стратеги аталанӑвӗн тата проект ӗҫӗ-хӗлне тимлекен канаш ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Проектсене пурнӑҫа кӗртес тесен уйӑрнӑ укҫапа туллин усӑ курмалла. Чи пӗлтерӗшли – вӑхӑта тӑсса ямасӑр палӑртнине ӗҫе кӗртесси. Регион проекчӗсене пурнӑҫлама пӗтӗмӗшле 17 миллиард та 400 миллион тенке яхӑн тӑкакланать. Ҫитес ҫулхи бюджета палӑртнӑ хыҫҫӑн виҫӗ наци проектне хушма укҫа уйӑрма тивнӗ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем, сывлӑх сыхлав, ҫурт-йӗр тата хӑтлӑ хула хутлӑхӗ. Проектсене пурнӑҫлама 834 миллион тенкӗ ытларах кайӗ. Чӑваш Республикин экономика тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗ Дмитрий Краснов ҫавӑн пекех кӑҫал тӑватӑ наци проектне пурнӑҫа кӗртнӗ чухне уйӑрса панӑ укҫапа тухӑҫлӑ усӑ курайманнине палӑртрӗ. 2020 ҫултан наци проекчӗсемпе килӗшӳллӗн 48 объект хӑпартас тӗллевлӗ пулнӑ. Пӗтӗмӗшле 2 миллиард та 970 миллион укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ытларах чухне строительство объекчӗсене хута ярассинче тӗрлӗ чӑрмавсем сиксе тухаҫҫӗ. Ку вӑл чылай чухне проектпа смета докуменчӗсене тӗрӗс мар тунипе, патшалӑх экспертизисем вӑраха тӑсӑлса кайнипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Алла Салаева палӑртнӑ тӑрӑх, паянхи кун вӗрентӳ наци проекчӗпе икӗ кӑлтӑклӑ объект пур. Вӗсен шутӗнче Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртан ялӗнчи тата Муркашри Кашмаш шкулӗ. 38 миллион тенке яхӑн хута кӗртеймен вӗсенче. Ҫавӑн пекех федераци хыснинчен уйӑрса панӑ нухратпа тухӑҫлӑ усӑ курайман тӗслӗхсем Элӗк, Ҫӗрпӳ районӗнчи тата тӗп хулари Лента микрорайонти ача сачӗсем. Ҫак ыйтӑва ҫирӗп тӗрӗслесе тӑма хушрӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев.